Oboroso. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire. Karibu sana ase omoroberi bw'egekoro giaito rituko ria rero ria Aramisi, ekero togoikaransa ase ero yao kwanyara koba gokwemanyia na gwesemia. Naria bente narari aria agendereire naende ng'encho ki omogusii amenyete naki omogusii abwente koba gakorenda chinchera chiaye ne chiombwa chiaye ng'aki omogusii abwente koba gakweboyia ng'aki omogusii abwente koba gakomenya Ng'encho ki torarende egekoro giaito, gose ng'encho ki toragenderere nomonwa bw'ekegusii kwene ki ng'a tori gosira ngosoore korwa ekiara ekemo goika ekiara ekende? Ewiki ya rero, monto omorigereria nigo mobegete omogaka Mengo Nyancha oyio oranyare koba kagokwana naintwe igoro y'enkwana ya amarago y'omogusii. Amarago y'omogusii narari nache koba gagotweresera ase omoroberio oyo omogima, oroberi bw'egekoro ochakire Bono iga nabo gotorikera chiujumbe ase emitandao y'ekerero naboigo gotorikera ase enamba ye studio. Rieta riane Nyariki Stephen Embunde, karibu sana ase omoroberio bw'egekoro giaito. Mbuya mono omogaka Mengo Onyancha ase ogwancha naende gosanga ase ewiki eye iga, erio kwerera omogusii oria okoba gakorigereria Ensoko TV igoro y'egekoro giaito togokwana igoro y'amarago y'omogusii. Tetoto y'amarago ninki ritang'ani? Mbuya mono ase erieta riane inche Omosumengo Onyancha, headmaster, na ngoteba ng'a mbuya mono ase abategereri baito bagototegerera ao ao na korigereria etv yaito korwa ase ensemo ya Rogwa Region aria ensemo ya Maate Nyamunuri, abanto mbasirete oo. Baria bare amasabiki aito amanene, oyomo onyang'inche Oseko nasirete, bora abanto b'enka yaye, na oyonde nogendi, nere nasirete, aria ase tokorasiba echae, nere noyomo osirete, togotebia abanto baye ng'a pole. Mbaroo batoire amagoro sana bakorokwa Oyugi Omache, korwa orwaki bagoteba ng'a ebinto ebi bikogenderere, na omogaka oria tochi. Korwa aria ase akorokwa Irang'a, nere nomorwaire agutogete okogoro, lakini nigo ako akobera ekerogo igoro mpaka ekebindi kiaera. Na oyonde Juvenali Siamima, nere boigo abasae abanto abwo bagutogete okogoro, lakini nkotegerera bare barigereria esukari ya monacha nori na esukari. Twende ase engwana ye rituko Bono togende ase enkwana ye rituko rituko riarero. riarero ndoche ogachakire tamakwani na korwa pole. Ekero ekero aba basireire aba basireire omogaka Mengo Nyancha kwabatebia nabarabwo babeka ase Ensoko TV, babeka amatangaso ya okoraria ogokwa. Okay. Eh, nari totari gocha twanya kobatora korwa. Okay. Eh, togende ase engwana ye rituko. Omogusii buna amenyete, nabwate chisemi chiaye are komenyera mpaka akabeka amarago aria akomorenda tagoetania chimbago, tagoetania ogenda isiko gose okora egento kere mamincha y'amachiko y'ama amarago naro ayamwabo amachiko. Bono igaa, omogusii amarago aye abwate yare komogitera, tagokora ebinto bire mamincha. Buna ense engima nere ebwate amarago atato, erimo riare goteba ng'a omogusii nabwate richiko riaye abagusii members baye ababwatani baye bako bakorenda. Naboigo ntobwate chikanisa chibegete amaraga abo, ababwatani be chikanisa echio bakorenda naende banyabwata naende banyasika. Nabo bono ense ya Kenya engima nebwate richiko ebegete ababwatani ba Kenya bakorenda abaganda batarende bo, gose Abatanzania batarende bo. Ne chikanisa boigo ekanisa eye nebwate richiko eri. Aiga ase amaraga aya y'omogusii, egento kiare komokonya, amaraga aya arenge gokonya. Kobeka arenge abanto bamanya ng'a okoiba mbobe, buna bono erimo okoiba mbobe, gose omonto okora egento bobisi bwemotie, egento eke nkorigigwa kiaye kiamanya ng'a okora, mbabwate esystem mbare kobwata omonto okorire egento bobisi, obunire richiko bobisi. Buna bono chinyomba chiare gosamba omonto agotengera bwairire ogenda osamba enyomba ya omonto bobisi ng'a tamanywa. Aa ninki bare gokora? Bare goteba omonto obunire richiko, abanto aba barangerani barangerigwa, baika baikaransa bateba ngokora bare egento gete. Batangasa ng'a omonto okorete iga tigeorokie. Ateorogeti ngokora barenge egento gete gegocha koreta omonto oria aoroke. Igo ne richiiko abuna. Omonto ogenda ase amache abanto bakonywa onye tigonga, onyasaria. Abanto aba ngoteba barenge omonto ogocha osa obeke echabu ase amache, inki agokora inki inki eke akora. Nkorigia barenge enchera, batangasa ng'a ngokora tore egento gete gegote gegoteba omonto oyo tiga atige. Gwasangia omonto ochiire, oakire eng'ombe y'omonto igo, ase yare korisia, gose emori ndieme yare, ng'ombe teikoba mori tekoba rieme. Onyeaka igo, onyeita. Ekero anyeitire, bwemotia, otegerere. Abanto ngoteba barenge omonto oyo, omonto omonto okora igo obunire richiko. Amachiko aria are kobunwa bobisi, abagusii mbabwate enchera bare koo gokora, yagera omonto oyo gocha kooroka, gocha komanyekana. Naende aise koba omochire, naende eorokie mapema gosonsorwa arenge. Gagokama gesarata aria, emori yarenge gotangwa. Asange omomura oye tabwati omonto agotangera emori amaye nabo akoyaka emo nabo aria eng'wena igoro ekwe. Aye tocha otebe ng'a emori nachi konyiaka yako. Ekero orogetie egento, rigia egento ekio ma. Bono amachiko aya iga namarago ng'o bono ore koyabeka? Boka abagusii ekero Bachiete bakarora ng'a amamocho nkobare ase abanto, bakabeka omochie ogoetania eke yagokora ebibe, oyogoetania eke eke egekoba, oyogoetania eke egekoba. Onye nomong'ina ogenda siko y'omoroberi bw'enyangi, nabo akwemotia akire iga akire igo, lakini omoerio oye mpaka egento geche keorokie. Ase oko. Egento keria kiakorokwa amasandia kegocha kiaoroka keita abana b'omonto oyo b'omonto oyo bagokwa. Ekero bagokwa bateba chisaini chire omonto oyo amasandia aitire buna akororeka. Bamanya bateba namasandia aitire omonto. Chisaini chire chiachi. Ng'a omokungu goika ategemee omosacha oye bweka. Ebiorokererio biria biebi. Ekero omonto onye na omokungu okogenda isiko, amanye kogenda ase omosacha oye karwarete, omosacha oye agokwa, ekero akure akogoyanda, akogoyanda tari kwoma pa, omanyete omonto gagokwa akwoma pa, ekero agoyanire, bono abang'ina baria abanene barigereria na abagaka baria bateba ng'a. Eri neritimo riaye riaita omonto oyo. Igo omong'ina oyio omanyekanire ng'a oboibi boria bwaye akoiba, obunire richiiko riaretire econsequence omonto okure. Na abana kobagokwa, nigo bakogoya omwana gagokwa, egekogera agenda okora okomocha okwo, koirana oche obeke omwana koboko. Takomanya omwana gose rituko riamorire, gwasangia omwana oyio ogoyanire igo, igo chitariri echio chiare kororekana omonto gagokwa ase eng'encho yokobuna richiko ri'enywomo, echio nigo chiare kororekana. Bono ntwabwate ntwabwate richibu ase ekero ekwende yakorekanire bono na amasangi asoire nki nki nki. Ki kiare gokorekana omogusii nki are gokora? Omogusii nkorangeria arenge gento kiare gokorwa monto omo. Omogusii nkorangeria arenge abanto baikaransa bateba omonto oyo namochete naende oitaberanire. Ekero aitaberanire bono ngokoreranwa arenge. Ekero akoreranwa naende achia koirana yagosa yago yago bweka monyene nonye nere omonyene nabo arakore. Ekero ekero aitaberanire. Naende okoreranire gwancheranire riagokora gento ki riagosonsoria, koreta arenge emburuburu sobo, oreta yacha igaa. Ekero yachire igaa, abagaka baikaransa, na abang'ina baikaransa. Nere oitaba ng'a ekeene nakorete rimocho erio, embori eria yanyora. Naende omogaka kare kare komanya ng'a omokungu oyo ochire isiko, omogaka are komwanka, omogaka bw'ekegusii are komwanka. Bono ocha korora ng'a ekekerete omogaka oyo nanyangete, ne richiko nakumete, gose namarago nasarete. Bono amarago ekero asaretie, so baria bancherana bamanya nabo bago bakorua embori eye yachaka konywa bagaaka bakorerana koirania omogaka oria. Nigo bare kobwaterana chinyama koboko, chinyama chiare konywa. Egento nkere gekorokwa endasi. Endasi. Endasi, etari endati. Endasi ninki? Endasi. Ecomposition, composition oratebe ecom- yaani ebinto Omoonchokano. Egento kebwateranetie ekero embori yanyenyirwe, nigo bakorusia chinyama chibwataine chikorokwa riini, chikorokwa chinyigo, chikorokwa oroima, amaroka bare gotiga na ekeungo. Chinyama echi bachitenya chinyerere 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 chinyerere, bamanya kobekera omosubati oria, oria ogosaba amabera bamobekera koboko. Omanye korwa ereria omogaka oye okomocha ng'a omabera ng'a omogaka oye nomobere, nabuna richiiko. Omogaka oria orusia korwa koboko kwaye nomorero, tari koruseria okoboko. Chinyama chimbese. Ee, chimbese, naende tari gotakuna, akomera boga. Oteba nainche nanchire tokora komera. Nonya nekero chisegi chiare korwana, Chisegi chirwane gose abanto barwane abamo, brothers barwane baitekanie amanyinga, igo babunire richiiko. Nigo bare kobwenia, ekero babwenire barangeria, baitabera naye ntwamoitanete oyo akang'aka nainche nkamoaka, eki eki nakio kiare gokorwa. Tari abwo oka, nonye na egesaku na egesaku kende, batake korosia omorembe, eki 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 nakio kegokorwa, eki nakio kegokorwa. Tari egesaku gioka, nonye na ense engima, kwaigwete esegi nigo yare korokwa world war, second world war, first world war, ense eyio ense engima. Ekero yarwanete, mbachiete bagaikaransa ase akorokwa Geneva, bagateba esegi tiatorosire, bakarosia omorembe. First world war, ekero barosia omorembe, Abagermany, Naende bakabuna omorembe oria, naende bagachaka esegi nabaanto bakorokwa Abatariani. Naende bairanete bakarosia omorembe oyio. Ekero barosia omorembe oria, Germany ekaegwa econsequence, omogermany akaegwa econsequence akaurwa chikoroni chiaye, omobritish akaraegwa agateba kweseni ogokoroni abanto erinde obwanchete ebitina, akaurwa chikende chiaye. Peace meeting, eyio nero yare korokwa enchaba, peace meeting after war, what happened? Nki kiare koba ekero esegi yabeire? Igo barigereria barigereria bateba ng'a namaraga abunetie esegi ekaba. Okay. Bono naki bare korangereria egesaku ase egesaku, nigo bare koreta chi ebinto biria bare gotumia ebioma biria bare gotumia bia esegi, mono mono na amatimo are gotumia ne chinsara. Ekero bagotangasa ng'a bono egento eke ntogetageti pi, bakoreta ritimo riria. Korwa ase rikobeta babeka riramata, egento nkere gekorokwa riramata, ng'a bono ritimo eri ndigochi kobeta monto naende. Korwa igaa babeka embiro, entago na embiro. Embiro etenenete omorembe, yarigereria gocha ka. Egateba ng'a nigo Embiro nereri bono? Eh? Embiro ninki? Embiro, esuguri. Oh, nakoigure, nanyeigure. Yabeire riko egeke egetambe. Nayeigure, bono omanyete naga ng'a embiro na naganto kende ekeng'ana, na embiro eye y'esuguri. Y'esuguri. Bagwaka. Bagwaka koruma. Ritimo rire chinsemo ibere. Motwe abegete riramata. Motwe ase rikobeka bibagete riramata ng'a monto ochi koboria ritimo eri arute. Obwo nere richiiko twabekire rituko ria rero, amaraga aito asarekire, omonto oyo takogenda ase eira eria eraba, onye ogochia gokora okomocha okwo kobuna goetania rituko. Entago yetenete am- em- entago nigo ere embariri, yetenete ng'a monto onde bwensi amanyinga taiteka gocha ka, aiteke gochia isiko. Okay. That's what they mean ekero bako bakoria ebinto bakora baitaberana bono baitaba bare koria ebi- ekeapo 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 gete bare kochiira chinkong'u. Bono omorembe orenge gocha. Igo amarago gose amachiko negento kiare korenda abanto ase okomenya ase omonyang'a goetania nakorire iga. Amarago naro arenge ande ake ase amang'ana e chimbebe chi'omogusii, naboigo amarago ande gati y'abaibori na abana. Naki yarenge? Ara omwana kamocheire ise, gose ise nabo aramochere omwana, ise bono ere akomorangeria, ekero amorangeirie, ntwagekora rero iga. Ninche namocherete omwana, ekiagera naende nachiete komoboria eke agankania, nkaigwa bobe, nkamotogonyera, nkamokwanera bobe. Ekero amokwanerete bobe, rigoro ndiaigwete, which means ng'a abanto mbaigwete, omanyete egento gegokora egento giasareka nekero abanto baigwete. Omonwa ekero okwanire gochia isiko, abanto mbaigwete. Bono naende abanto abwo nabo ogokwana bokong'u ng'a yaya ntwa twaigwanete na omwana ee, inki togokora? Onye kere egento egeke, igo togo twamorangeria, twamorangeria, bagakwanani na omwana oye, bakamoisiarera amabere. Amabere emineti obwororo rende, naende ekieni keirane buna kere. Amabere amaruranu gose amaya? Amabere amaruranu tokomosiarera, omo- omo- omoibori onye nakomosiarera, blessings bono nanchire onde gokora gokora gionsi. Igo omoibori kabunire rimocho, nigo agokora ki? Ere tari gotorora omwana, lakini omwana aise koba omocheire ise, iga akomotorora. Tore iga abwo iga bw'amang'ana abo monwe are. Engwana nere, evidio nere bono iga ere ase ase baria bagosoa ase emitandao ya Facebook, YouTube, omomura gete ndoche ore kobutora emete ang'e na ase echae ere, emete eyio ng'ina tatageti abutore emete eyio. Ng'ina bono okoba y'obororo boria akomokania ng'a tiga kobutora emete akaenderera kobutora, ne- negento gekorekanete gusima iga, akanga ko omongwana oria akaenderera kobutora emete eyio ere ase orobago. Ekero abutora emete eyio ng'ina akarusia chianga, akaba getirianda. Inki bono okeminetie ase omogusi abwo? Oyio bono okorire chimuma, okorere omwana oye chimuma, tomworokie omobere oye. Twakwana igoro ye chimuma igaa. Inki bono gekobera omwana oyo? Omwana oyio onye obwate emete eriko ere eyaye y'omwana oyo, buna ararusie omenye nogokana, omwana oyo tabwati mono. Okay. Emete emeke ere ey'omoibori, okonacha ogokana, na oyo okoamereria, omwana oyo nabwate omoibori. Bono iga getaragenda aare, yabagaka baoneke bagende oo, barangerie omong'ina oria ekero obororo bwaikire, barangerie na omwana oria. Ekero babarangeirie, babatebie amamocho nakoregete iga, ngosonsorana more omong'ina oria anche na omwana oria anche. Korende ebinto ebi nabio egantigarete inse aba, gose bono mbagende Ti- barure. tin- Tindamanya buya lakini na egento na na egento nakeroche ase omotandao, nabo kere nonye mbono iga togokora amaiga aye atendi gokworokia inde, because ntokonyara kworokia gento ekio ase etibi na omong'ina oyio are korusia chianga, akaba gesogo na okoba omwana oyio abutoire. Tari mang'ana. Ah, Eki bono egento gegokorwa abwo nogosonsorana. Engwana yende y'amachiko abekire gati yo ntwakwanete igoro y'okwenigwa kw'omo lakini nokonya koinyororani because ekegusii nogosomania, ntwakwanete igoro y'okwenigwa gose ogotindekwa kw'omogusii. Ah, engwana eria toikerete togachia gokwanera igoro amarago abekire y'omogusii igoro y'amang'ana y'okoruta amaraba, amang'ana igoro y'ogoaka egekamago. Na amang'ana igoro y'okwenigwa ase enyomba enene ase ekere omogaka bw'omochie asire naende obwate abakungu gose mbabere gose goetania babere. Amarago ki abekire anene mono gochia ase gochia ase amang'ana y'okwenigwa kwa kw'omonto, yaani oyetere ase ase chidakika chingoigo. Bono omanyete omoraria okoenigwa kw'omonto nere egento kere ki'engencho enene mono ase obogima bwaye. Omanyete riria kare abanto bamanyete rioka richiko riatenenire aaria, amachiko aya tokwana riatenenire ng'a omonto kabwate abakungu babere, aise gokwa omokungu omonene nere okomoenia, monto oyo ogopinga, okoenigwa mwaye. Batatiga rero abanto nkorika bare ng'a inche ntagete ng'enigwe ase gete. Abanto baria barenge goetania, nonye na oria oria omo baetanie bamoire ase atatakeire. Abagusii ngoteba bare ng'a eamate na oroina. Eria kabere riko rire opposite ya erio, eamate nkori banto. Nabo mogokora egento amo mokage mbuya mwakora, omoamate achie aeterie egento ensemo gechake gokobora abanto aa, momanye goteba buna negento keria mwakorete mwatindete ase obobe. Iga amachiko aro nkobwatigwa arenge. Naende abanto bare gwekanya kobakoenia omonto, bamoenie ase amasikani amaya. Kobetererani gotaiyo, kobetererani toiyo. Bono eke gwateba gi'okoruta amaraba, omokungu ore nyomba mwaye aria omosacha oye okure, otebigwe nkoenigwa are. Buna agosoka korwa aria, takwanga taruta amaraba. Oyokwanga noria ochia korusigwa. Batamanetwe, akagenda gochia koretwa ng'a morete ache gotindeka omogaka oye okoreta omonto aye gotindeka rende nkoruta, obwate arute amaraba. Ere nabwate oboronge bw'ogokana ng'a tindi koruta amaraba. Eita neboeranetie, okoeboerania igo rende noigwete ninki? Tari morito mpaka atakire atache maraba aye. Naende kamanyete ng'a nabunete richiko ria isiko tari gotacha maraba aye. Nigo araise gokwera oo gose araise kogoya ororo. Bono kiaye bare bagotenena are ng'a nimbunete richiko tindi gocha ase ase oboina bw'omogaka oyo. Lakini oria bare komonyomba na abana baye, nenye omokungu omo- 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 omonene na omonto akore. Ng'a onye ore okure, eh, oria ore moyo noo akoereria. Aria ase amenyete, amarangeti aye arenge, egetanda kiaye kiarenge, ase agwo etarachi gokwa, Okay. noo akoretwa aye. Baraamereirie bakoamereria, oyomo naamereretie erori ekanga gotiira, rigena rigateria erori eonchoka ekaba bogeka. Abanto bagateba ng'a yaonchogete ekaenda ase eyairanete korwa, nonya nare, lakini yaonchogete ekaba bogeka iga ase engencho y'oboterere bwarenge oo, ekaba bogeka iga. Igo noboterere bwagerete gose nekemira? Bono inche ngoteba ng'a namachiko abere. Oboterere bwechi bokaba oo. Tari mang'ana, engwana nere yachete bwango iga onye ogokobwatia chihabari chiaito, engwana eywo ninchi korengio ochie konyembekera okoba totete gochia kogenda ase omotimoko moke igo, engwana nere eye iga ntete oyekwanere gose naki omogusii omogusii oito ase aenderete koba gakorigereria amarago naro arenge igoro ya amang'ana yokoigwera oyomino enyandamwamu because omwana nare iga iga sironga. Nigo kwabwatia habari otaretigwe bwango iga, otaretigwe ekiekagire ng'a nabarogi, gekagire nto ntori sure because ntwarenge ororo. Omogusii nabwate enchera ende yokoregulate abanto aba babwate ama ribero, naboigo abaiga babwate bakoigwera abande enyandamwamu ande ake babachiera ase amaragori, bataria omobwekano obwo bw'ogotaria omwana, inki kiare gokoba kerokio? Ense eye inche tokaboria omosongo amaswali abere, tokaboria abataka mbare seino, agateba ee mbaroo. Okay. Tokaboria omosongo tari ande twachete gose bongeresa twarenge nyanchwa etraining. Abarogi mbare seino, agateba ee. Nonya ndiri bataiyo anga onde baigwe erieta bakorokwa. Akamanya tomogwekano ng'a emete nere ere igaa, manyete ng'a oyo okorokwa eprogram. Ekwerende esurplus nere seito. Erieta ria seito tinkonyimanya buna ekorokwa. Onye bataiyo, anga onde tomanyeti erieta eri tokobaroka. Igo abarogi mbare nonye mbaro. Naende mbakani barogi mbaiyo. Ngoteba nde setani taiyo Yeso akwete bosa. Igo ense buna yatigarete nomonto okorokwa Saitani, nabwate obobe bwaye aroro. Bono nki Kristo gose bono ne torigereria egekoro? Gotantegia ase egekoro. Ase egekoro ee, erieta eri ndiro. Gose bado noche notigarete ase ekambi. Yaya, inche ndagenda. Karabwate raga abwo omogaka mengo onyancha, torende ase omotimoka ekero nkobori mengo onyancha ng'eresere igoro y'amang'ana aya. ye rirogi gose amang'ana y'endamwamu, timanyeti ng'a eria ende ekambi chikambi nchigendete chie SDA na nachio chiaenderere kobwatania. Mwanche omorwire tobase koenda are tiga toende omotumo omoke eye nensoko TV oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'Ensoko goika ase ero yao. Kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire. Mwanche omorigereria naende karibu sana ase ekeng'ese gia kabere naende entunda y'omwerio ase omoroberi bwe rituko riarero ekero mobegete omogaka Mengo Onyancha akoiroka headmaster igoro y'engwana igoro y'amarago y'omogusie twatigera ekero twagenda omotimoka omoke igo nigo twatigera igoro y'engwana ye ribero engwana y'okoigwera abamino bobe ng'aki omogusii abwate amarago gose Ntwabwate enchera chinde, amachiko ande naro arenge koba gagokorwa, gose inki kiare koba kegokorekana. Omogaka Mengo onyancha ng'irane ase rikonda asore, inki kiarenge? Erieta eri riakwanire gusii egete egetambe sana rikorokwa oborogi. Ebinto bikoreta oborogi ntwabikwana ase enkwana yaeta igoro y'endamwamu, ribero, obong'iti, eng'areka. Lakini eng'areka nengiya ake, lakini ebi bibere endamwamu ne ribero, ebi bikoreta omonto ekero arorire omonto gete atware gose na eng'ombe yaye engiya gose na omwana oye omuya, arenge koteba ng'a omwana oyo tiga arwe oo, omonto oria atigare ochandegete. Ekiagera origie enamuna, naye tabwati riogi riaye omonyene, nabo are kobwaterwa abare kogenda ase abanto bakorokwa abanyanabi, origie ebinto bia omwana oyo gose na etabu yaye ogende omorogo, omo omo omonto oyio omokenga okwe. Omonto oyo ogokora ebinto bionsi rigoro riaye ororo ng'aikeranie. Igo ebinto ebi biaye gokorekana bigokorekana gusii, obekoera amachiko abegetwe ng'a onyorekane, omanyekane, baria nabarobwo mbabwate amaragererio aye bare koragira. Buna bono inki gekogera okorengereria rikare tware kwa omwana gakoiborwa. Ebinto abanto bagotwara ribero bitato, endagera, omwana, eng'ombe, chiombe. Nibo. Enibo nabo bare gotwara nakio yatwara enibo enyinge, nakio yatwara omogondo omuya endagera yaye yaba. Bono ekiare kogera riria abagusii baria ba kare bare komanya ng'a Omonto tagocha korua ase atambe korwa korwa moino moino ache gocha kondora ribero aa notosine komo. Riria agesire endagera entang'ani omotebi ngotongora tokari. Inchuo. Karageire endagera eria are korora ribero, egento keria igo gegosira, takona korora ribero arora ng'a endagera eye nainche neyane ere, ngocha ande nanyora naria. Onye neng'ombe yabeka yabeka emoyo, nabo amabere are kobekeranigwa aria amanoga. Omorangerio intwe mbwate chiemori ere aa torase. Bakorasa orire amanyinga ayio, orire amabere ayio. Obobe boria bwairana, bwairana ase are. Rero omwana okinire, ngwasimorete okare omwana. Ogwasimorire nomanyete, omwana riria aiborwa, ngwasimorigwe arenge. Omwana are gokora amatuko ekioma kiabo, nigo bare kogania ekioma kiabo, ekioma ne ororere oroke. Ekero rwarure, abang'ina naende bacha ng'a omwana nkorusigwa ore etukia yanda, agokwa erieta. Bono bateba arangerie abanto baria bang'a inchuo gocha, bono inchuo eye twasimorie omwana. Endagera yarosiwa, oragera, obobe boria bwairana esa esare. Naende omwana oria okina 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 okina, nkwaroka akare rero, amarwa abekwa, erongori chiarosigwa, chindagera chiarosigwa, chionsi chindagera chiarenge ekero keria. Omonto oria obwate ribero noare ang'e aria, oche okoria, igo otari korora mwana oyo. Tari gotwara ibere erio rigokea. Bono bono naki yare koba ng'a oria ogokora bobisi pi, abanto nkoragereria bare. Inki barenge gokora? Na abang'ina bare kogenda roche batangasa ng'a omonto osiarerete omwana onyarire ebibiiri eria, na omwana oria are mwabo bweka, omonto oyo ere twagitire amache roche nkwarera tore koragereria. Abang'ina aba bare kweboyia amagoma, bagenda roche bagitera amache ritang'ani ase orooche oroke, tari orooche oronene buna echarachara, orooche oroke, bagitera amache banyagitera. Ekero banyagiteire kabisa kabisa kabisa, bamanya gotangasa ng'a rero nkoenda tore koragereria omonto oria oaka eng'ombe ya nyarebe egakwa, omonto oria osiara omwana onyare ebiriria, Omonto oria oire oibe egento ki'omoburaka, omonto oria okore ebinto biria rende bire mamincha. Bateba abang'ina boka bagenda roche maambia, beyagete ribu, banya koruta amato roche ase amache aria. Chinkwana bare gokwana isato, oyokorete keria aong'anye amato aria ntoroche amache aria kagitire ako na goonchokana. Okanya goonchokana naye. Ee. Naende oyonde oruta oteba aombogane. Naende oyonde oruta oteba aa- aa- akore ki? Aombogane, akayaye, naende erieta rinde ndiarenge oo rigiya sana, lakini nkari korioba iga. Bono, amatari buna akona goonchokana iga atabane, erieta rinde bagoteba atato atabane, aombogane atabane. Bono amang'ana aria bakwana roche aria amatari buna akona goonchokana, bakora barobwo bono besibi ribu riria riabo. Besiberie amache ayio ayio. Ayio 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 ayio, bamanya konyaigorera agende. Buna akogenda amatari na gotirimboka, nabo nabo omonto agocha otuboka ase ekenyoro osoa gokwana amang'ana atari amaya, kiakoba ng'a rora omonto oyo nere okorete egento keria. Igo omonto ebibe ama amachiko ngotanga arenge abanto mbarakore ebinto nonye mbobisi, ng'a ngokora bobisi onde tandochi, enyomba yasambwa bobisi, enyomba is a part of human life, ere ensemo ya obogima bwa omonto. Ekero yasambirwe buya enga na omonto oitete. Igo bono bono ebinto ebi bionsi pi ngoteba barenge. Lakini chinyomba chiaye chingokora barenge amachiko abo narenge ore goteba ng'a omonto osambete bobisi, nigo tokoranywerera namaere. Amarwa akwengwa, gwatebigwa namaere abanto bagochia konywa. Onye gokonywa amarwa obe togenda oo nabo okomanyekana naye. Gokonywa, nigo ogosoa korwara. Amaera gwantebetie buna ne ebinto biria biatigire korwa ase ogosambwa kw'egento gose ogosambwa kw'enyomba. Enyomba koyaeire amakara aria agotigara, naro akorokwa amaera. Igo ebinto bitaiyo ogorire biare kobekwa, nogokwana pi, nomonwa oyo oyo oyo. Ng'aki omogusii bono abwate omonwa, omonwa oyio baka bono ngokora ore? Yes. Aba ngwantebetie na ebinto binde mbire bikonyarekana biakorekana, goetera ase enchera eyende naintwe to ogosinywa ogosinywa ko kobibwata naki egokora omonto gakwana naki egento gegokora kiabwata oria. Eye buna bono eiyete eria korokwa ebiiri eria, am 60, emiaka emerongo etano nomo na etano na ebere bono. Tinda understand naki omonto yakorigereria amaiso oka arusie obonyansi aria abeke ase omonto. Iga ebinto amachiko y'omogusii nkomokonya arenge, naende ayande naragerete omogusii asarare. Buna bono amachiko y'obonyaka omogusii tanyabwate. Bono tokona gotebia abanto ng'a egekuro giaito tiga abana baito besike. Ere ekero ekero omonto esigete yakobiara abana boronge, bana mbari gokwa. Nonya ne ekiombe, nonya ne eng'ombe, Tiyancheti omonto okogenda obonyaka, eng'ombe okogenda. Chimori chiaye nabo chi omonto oria gakochikama akorire amabere aye, gekorea. Nonya na abanto mbare bare komerera amaino igoro, bare korwa ebiturero igoro. Amachiko narenge oo bare kobwatia. Omonto omerete amaino igoro, mpaka arigerigwe ebinto mbire biare korokwa amarongo, oegwa. Gose amakireka narenge oo ekeburugo kiare kobekwa riko kiaba riberera, osambererigwe amaino aria achakire kooroka igoro, airane achie komera korwa inse. Igo omonto oyio nere gakorigera amabere ere ne chinyeni, nachikorigisa. Inki bono kiare kogera omonto ochake komera korwa amaino korwa igoro? Omonto oria ogosangia ekero achete, tindi mosayansi buya, lakini ekero achete, achete mase ogota. Omonto agotaka gocha ache mase ogota, Naekwe epati eria korwa kende omanyete omonto agocha buna bakoigora rende nana koigora indore lakini ogotaka gotang'ana eng'encho eye rachete mbase ogocha. ogosangia chiringi chi'ekenyoro. Oyonde abanto mbare babwate ororeri, nonye ne okoboko okobee, togosangia omonto are okobee, ekero keng'inki, chinguru chi'okoboko kwaye okorio chiarenge chiairanete okoboko kwaye gwa okobee kwa ng'ina okorio, chikairana ase okobee oba opposite. Iga ase abasayansi nabo bakorakwana eng'encho gete ng'a omonto gagosoka chingaki chiaye chiaikire, yagotaka gosoka okorio kore ase okorio, okobee kore ase okobee. Bono mogaka Naye abasayansi tokomanya. Okay, omogaka mengo okoba torigereretie ng'a chingaki nchiendete gotominyokia, inki orakwanere bono igoro y'amachiko aya iga? Nkwang'eresere naende gokwanera igoro y'engwana ekero abunirwe, Gose inki tobwenerete koba togokora bono? Bono eki tobwenerete koba togokora, buna ensoko tiga yachire iga, tiga abana baito gochakera inche bono, torende amachiko aria buna omogusia anyarendete. Bono nyone abanto bachire beyond, bachire ime mono, abana baito besike, abana baito tobatebie ase bagosoka kai, ase batari konyuomwa kai. Bono abanto banyuomanire abamo, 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 abana bakoiborwa aba bono ogosangia bare, na ase omo ogosangia are omoriri enchera gete. Gekogera abwate the same chikwende chichini chire echimo. Abana baito tiga tobakurere korwa ase ensoko TV ng'a ko boria okoborigwa kwanyora omosani moborie seino kai. Abanto baino naki bakuruka, erinde omwana oyo omanya ase agosoka kai. Eria kabere riachire beyond tomaeti torarikonye, chirong'i echi abana baito abaiseke bakobeka nchiri chingiya, nchiarosete. Nonye naria boyahudi emuma egoteba ng'a omosacha tabeka eanga y'omokungu na omokungu tabeka eanga y'omosacha. Omosacha tamina etukia, baisi baito takomina chitukia, omosacha tari komina tukia. Na abagaaka baito abanene takoingira etuki yonsi pi. Kwarorekana bono chimboto echi chiasugunana erinde ekonyegera tokororekana buya. Bono bweboyia bwaito tiga tweboyie ekegaka, tiga tweboyie ekeng'ina, tiga tweboyie eke ekebosae erinde torore ense yaito buna ekogenda. Ekeene kerokio ense yaito yachiire atambe naende ase Omorari ase abanto aba batoetanaine aa, abanto basiririe, basiririe amachiko abo, basiririe amaraga abo, na toirora nomogusii. Bono omogaka amengo nyancha, amaraga aya omogusii abete abwatigwe, gose gusii yaito yare koba ng'a ntonyora ntonyora chinchera chi'okobeka amaraga aba amaraga aya iga. Naki ense yaito yare koba intwe nomogusii. Omogusii bono iga natoenderete konya gokina ntogenderete koba tokobwatia amachiko ande y'ense asoire, amachiko y'ekanisa yasoire ime, amachiko y'omogusii naro, abande mbaragotebia amachiko bagoteba ng'a bono intwe twasoire ase egekristo. Bono intwe gose ntobwate ekatiba ya Kenya egotoraa ntori gochia koraa buna ekegusii. Inki oratebie omogusii oria okorigereretie iga aria okorigereria ekamera ya gari? Inche ndatebe ng'a amachiko y'ekanisa na amachiko y'omogusii yakogenda amo. Toita, mogusii tari tatagete toite. Totomana, mogusii tatagete totomane. Tosika iso na nyoko, mogusii anchete gosika iso na agotebete aria gosika ise na ng'ina. Ise na ng'ina. Tobaise gokwana oborimo, mogusii tancheti borimo. Tobaise gotegera omonto omouko omobekere egento agume, mogusii tatagete. Amachiko ayio nayamo. Eki bono ng'ai kiaruete ng'a tobekere omouko omotegere? Bono mbura abare korora omouko otarochi, gose omonto otamanyeti kende, gose eng'ombe yao nende, omanye kooneria omonto otamanyeti naye noyominto. Igo omanyete kwamobekera eng'ombe yangire kobwata embego, kwamanya kooneria omonto ng'a ayeire, yagenda yachia komochanda okoire chibesa aye gwachire gochia. Eki bono nokomobekera omonto omoribo, obekere omonto omoribo motwe agume, eng'ombe atagete achie gokama. Kwamanya komong'aina. Kwamotebia eng'ombe eye nengiya gekogenda aria teri ngiya, eng'ombe eye nengiya yerwarete koneria omo igo nomoribo kwamobekera agwo Okay. nomouko physically abanto mbarenge oborema bori gosekerera. Ebinto mbire ense eye omorori bitano omogusi akanete na ebuku nabo egokana. Tobaise gochaya omoboraka, na abagusi bagateba omoboraka tobaise komochaya, tobaise komonereria egento abwate, entakana, omomenyi. ng'a karu iga aye na omomito isaini kere, omoeti, omonto ogoeta nchera. Nabo aare nabo batebete ng'a inwe nigo mwarenge abaiti. Eh, naende Nyasae agatebia baria ng'a oyo mbaise koira abamura baino baitwe chisegi, abakungu baino bababoraka nabo bachandeke. Igo ebinto ebi omogusi amachiko y'ekanisa na ay'ekegusii aro omonto takorusia yara amo. Obwate ay'ekegusii igo ore buya naende okobekerwa etiko. Aye ense aro goika toigwere authority omogambi naro totoka ng'a naye omogaka omonene okogenda gwachia gotugora orobago ng'a bono inche na omogaka momura ominto nakwa orobago oro ntagete ngite ase ntakure. Ase okoboko gwa serikali goika kusika gose korama abanto, kwogerera abanto sheria ya serikali iko gokania gotebia eki gekoenda eki gekoenda. Igo aro goika toigwere aya na aya toyabwati naro buna. Abagaka mbare konyora gusii baerisererete ebinto gete, okweriserera tindamini estyle eyio otagete gochia kombwata, enchera yende nakwanyora gose na omogaka abwate gose na emete gete asimegete riria arenge omosae. Emete yachiire yakorire emiaka nonya na hamsini, abwate chibesa gete akagachete ase gete, bana baye mbamanyeti, akororokana ng'a abegete amari ase gete lakini mari atari komokonya. Mpaka ocha gosira, nario ocha konyora abana aba bakare konyenya emete eye igaa, nario okonyora abana bakare kong'a kai, roche nkwabwate oboremo ase gete, nkwabwate egento ase gete. Nki orasemie omogusii oria because bono amarago aito ya omogusii, nkeri nokwene ki ng'a nkwantebetie ng'a omogusii gose omogaka nabwenerete obwatoke enibo yaye gochia ase abana, ekero are moyo tagochi gotiga, riria asire ochi koreta riberera rinene. Ee, ayio twanyarorire, naende naro. Lakini ntwakwanete ring'ana erimo omorero oyo ogoteba ng'a obwanchi mbwariete ogika omogoroba obikuro, abakungu kuamini na gotenyana. Obwanchi mbwariete ogiko omogoroba ebikuro, abakungu kuamini na gotenyanko. Omogaka oyo ogika abegete chiombe chiaye esagare atatebeti mokaye. Oria abekire esagare ere na mokaye mbachimanyeti. Ekero achia gochioyia agakania. Agateba, Nemuma togokorerana. Oria akebisa. Nigo bono timuma komo. Chiombe echi nchiasirete. Igoro y'ebinto omogaka abwate, katoranche bono abagaka nainche noro ndochie abwo. Tebia abana bao ng'a eke negiaito, eke negiaito, eke nkeri giaito. Ekampani ase ende chisea chire chi'amani nchinanire, chisea chire ase ekeumbe nchinanire. Abanto bao bamanye. Omonto nabo akwemoti nebinto biria biao akore ki? Akwere oo. Onye abana babwate ebinto bakoria bakorinire, oyomo nandangerie ng'a abana bandinire ebinto, inche nomorisia nkaenda bwoye. Tokwana rende rieta riaye. We tajiri kiasi gani hiki? We ni tajiri kiasi kikubwa, unatafuta pesa na wiko na pesa. Nkamotebiria Yesu kuta Rigeria omote oyomo abwo oraigwerwe arobaini, buna eyeri iga abamura bagatonyana, bagotebia, Tata, omote oino inyekagete, omote oino inyekogete. Akamotebia, Nao nairie momura omino cousin yao, bono omote oyo oyokongoria. Eh, naende emete eye neyeino. Bono ekero yaikeire ase gete, omonto agokwa, arete, achandegete, nonya otindekwa nere rikondo rirariboirwe egento rigochia koria. Abagaka baito nabatebirie iga, kama omosemia ariganie abana baino babe ase ebinto biaino. Ogosangia omwana naro okorora ng'a nkori naki agochia koria bobe, nonya na oboremo. Basaragere, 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 onye tokabwati mong'u mwane. Onyore boremo mboiyo. Eh? Ng'ai ogosaraga ake getaiyo. Keria obwate bono bakomorokia ng'a aya agacha, na aya agacha, na aya agacha. Okoba chinsa chigendererete kominyokia omwaka mengo. Ase amachiko na amarago y'omogusii, namachire korora ng'a ebinto mbire biare koba bigotumeka na ngwatiga gontebia ng'a amabere, ebinto mbire biare gotumeka chindagera, chimbori echi. Bono igo omanyete omogusii nabo togendererete kogenda, enibo nigo egendererete gokea, enibo rero abanto abange ere omoguko ime, eki nekeene, ere ase omoguko ime. Ebinto ebi iga, bono ebinto ebi iga gochia motwe ngochia kobera egasi enkong'u, gose okorigereria kwane gochia motwe ngochia kobera egasi enkong'u ngochia goteba ng'a genda rigia gose na embori, genda rigia gose ngento gete, ebinto binde mbige bigendererete konya gokeana na aseee estyle ya amari nonye nare goakanwa engaki eria ya kare igoro ya echiombe rero. Nere okonyora ng'a ne chibesa okoreterwa. Omogusii oyo okorigereretie bono iga, enchera nere toraenderere ko maintain ekwende iga na otatia amaremo akeire. Aiga ase etugo tochi kobeka tugo teiyo ase taiyo ochi kobeka etugo. Amari asoire omoguko ime inki orakwane? Naende achire esegi eye, togoteba ng'a abana baito goika motware amasikani. Binto binge mbina gogokuna birachi kogotaka gochi korigia embori. Na orarigie embori naende omonto aragotebi ng'a ogochi korigia embori ere ritontogete ekobore. Ebinto ebi ebinto birobio egento kerokio togosaba abagaka nainwe twe adjust. Omwana onye tabwati tarakoa kende takona goteba ng'a ere asire ere are. No. Omanyete egento omoibori agokwana gochia ase omwana oye. Noki Nyasae akobeka etiki ng'a buna gwateba abe nabo. Nagotebetie ng'a naki Omoafrika achete na Omoasia na Omoeuropean. I told you, naende nabo toraigwe. Oyo nigo aroche ise taira getambo keri. Ise agateba aye mpaka ona kworokererwa noyo. Still nabo tokona kworokererwa up to 21st century. Okay. Nabo tokona kworo omosongo agocha na ebingi chindini chiaye twabwati. Naigure engwana, engwana yao y'omweri gokorigereria ase ekamera, naende okwane babere togosiekera omoroberi bwe rituko ria rero. Eh, Ingoteba ng'a abanto baminto mwanyagetinge ase morigereretie Nsoko TV, eke negento giachire gegotoenora. naende gegotorongeria, gegotworokereria, na gotokuurera tomanye ng'a buna intwe omogusii ekero togokwana ekegusii, tiga twanche ekegusii giaito, totware amasikani, totware obwanchani, totware amaabera, totware omorembe, erinde obuya obuya bobe ase egatagati yaito. Ayio naro nare kobamanyia buna omogaka omwanyagetinge Heritage Council. Abande akwanie Kenyatta sei, Kenyatta sei namokwanirie nkorigereria are TV yaito. Naomi Bundi, oyo nomong'ina oria ogotosera obosie aria, nagotebi naye Naomi mbuya mono, omong'ina oria nkoroka omonyaribari, naye nagotebirie mbuya mono, Nyasae tiga akobeke ona korigereria etibi eye etibi eye iga, na Beatrice Opepe, na Bernard oo, nabakwaniri mono ase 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 amagoro ya bono, tiga Nyasae abaesenie, naro ayio nabwate. Ogokwani baria boka bagokonya oyokogosera etinga ase okonywa echae na ase ogotara. Mbuya mono omwancho omorigereria buna kwanyara koba kogotegerera enkwana eyio eyemo ase eyemo korwa ase Esoko TV. Na omogaka Mingo Onyancha oyio oeire gagotweresera igoro y'amarago y'omogusii naende egento ekemo twanyare koba tobwesemi ngeri na nere buya omogusii abwate chinchera chiaye chiria chiabegetwe naboigo kweneki ng'a nonye ense kegenderete gochinchi gochia ase ekerero korwa ase egekoro, egekoro ki'omogusii nigo kegotigara na ekegusii nigo gekoenderera naki egesaku ki'omogusii Tigekogenda gekomentekana. Ase rituko riare amaiga onsi pi ye station y'Ensoko TV korwa ase egekoro nigo arende ase amashabiki onsi gose abatiotereri baria bonsi bakoba bakobwatia omoroberio kera rituko ria Aramisi ekero bakoba bakorigia korwa ase etv yabo. Kwa niaba ye producer Stanley oyio obeire mega ye chikamera naboigo oboteneri bw'Ensoko TV bokoragwa nomodirector omowakiri Nyasimi naboigo omomenager bwe station Joseph Chweya, rietera Nyarikio Stephen Embunde goika naende ewiki ende. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii naende mbuya mono baria batorikera chiujumbe. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende. Tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore.